today it is St. Stephen's Day. Dewi Sant Hapus. David was born over 500 years ago when Welsh kings ruled the land. Today is celebrated on March the 1st, and the city of St. David was named after him. It starts with Welsh costumes, songs, leeks, daffodils and poems. It continues with the war of the dragon, and then it ends with a cut. Yw rydw am mynd I canu can Cymraeg. Dim ond gofyn ddaeth a Moises a'r y byd, neu ben neu man. Calon lan yn llawdau oni, teg a lliw na lili dros. Dim ond calon lan a canu dydd a canu nos. Mae mis Marian wedi brifo a dadd y gwas ddim yn iach. Mae baban yn y cryd yn crio a gath wedi sgramo Johnny bach. Sosban fach yn feri ar y tan, sosban fach yn feri ar y tan. Mae cas wedi sgramo Johnny bach. Baban yn crio a gath wedi sgramo Johnny bach. Mae bys Marian wedi gwella a Dafydd y gwas yn ei fedd. Mae baban yn y cryd wedi tyfu a gath wedi huno mewn hedd. Sosban fach yn berwi ar y tan, sosban fach yn berwi ar y llaw a gath wedi huno mewn hedd. Here's some Welsh singing and dancing. Two in the back, sailing along, and we don't look back. Lost him through the years, I'm not seeing the roaring fields. It's so riding shotgun underneath the hot sun, feeling like someone. Dewch I ni beidio ag anghofio rwyddant o rugby ar ddiwrnod Dewi Sant. Happy St. Stephen's Day, Diwrnod Dewi Sant Hapus.